Salom. Mejuah-juah man banta kerina jemaat GBKP se-Klasis Sumbagsel aminna i ja pe kita ringan. Berngi enda bengket kita ku Pekan Doa GBKP, berngi peempatken, mari sipesikap ukurta. Mari sinangkihken puji-pujinta man Dibata radu ras kita rende. Mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan Jesus Kristus. Meriah dingen malem ateta, sebab tetap denga ibere Dibata paksa-paksa man banta guna siisi alu erbage kegiaten si mabai kiniulin man banta. Bage pe man kalak si deban. Banci denga kita radu ras ertoto, notoken kegeluhenta subuk pribadi, perpulungen, masarakat ras bangsata. Ibere Dibata man banta kesempaten rukur guna kiniulin kegeluhenta radu ras, la secara pribadi saja, tapi pe ras kerina perpulungen Tuhan. Enda kesempaten si mbelin man banta, jadi pendoa-pendoa sapaat man kegeluhen doni si erbage kecibalna enda. Bujur man Tuhan, ipebengketNa kita ku bas berngi si peempatken notoken masarakat, bangsa ras negarata. Si gejap enda jadi tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken. Tek kita maka gegeh pertotonta mbelin kal banci pehuliken kegeluhen kalak si deban. E maka kita harus tetap ertoto. Mari ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, banci ka kami iatankenNdu ikut pekan kebaktian doa i bas berngi peempatken enda. E maka ipasu-pasu Kam kami kerina, Tuhan, aminna i ja pe kami ringan. PebengketkenNdu kari kata kemahenNdu man kami. Bage pe kemahenNdu tetap mindo kami man baNdu, gelah ibereNdu pemeteh luar biasa man bana. Gelah kai kari si kataken kemahenNdu pendeta kami banci tersehi kai sura-sura Tuhan. Bage pe si liturgi i bas berngi si sendah, e me kap pertua kami Bapa Roy Sembiring. BerekenNdu pemeteh man bana, ajarindu ia, Tuhan, gelah liturgi enda pe banci kari erdalan alu mehuli. Bage pe jemaat-jemaat Tuhan tetap ipesikapNdu ukurna. Endam pemindon kami, Tuhan, ras kerina kami si muat bagin i bas wari si sendah i bas pelayanen enda, Kam tetap si masu-masu kami, e maka sempurnakenndu toto kami enda, reh kami ku Kam arah AnakNdu Jesus, Juru Selamat kami. Amin. Mari sitaruhken kemahen Tuhan guna mimpin kebaktinta paksa enda, janah radu ras kita rende arah kitab ende-endenta. Kebaktin pekan doa berngi si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina, i bas gelar Jesus Kristus si ngalemi dosa kalak si nggit erlebuh man baNa, i bas gelar Kesah Si Badia si nampati manusia nggeluh sue ras sura-sura Dibata. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina. Amin. Kukataken man bandu, maka i bas wari pendungi e pagi, nahangen ukumen si isehken Dibata man kota Sodom asangken man kota e. Lukas 10 ayat 12. Sipuji Dibata si tetap megiken ras ngaloken pertotonta. Siendeken kitab ende-endenta ibabai song leaderta. Ertoto isuruhNa, Pendilo Dibata man bangsaNa guna nggeluh jadi pasu-pasu erpalasken Jeremia pasal 29 ayat 4 seh 7. Enda kari sibelasken sue ras tegunta. Tuhan si Mada Kuasa, Dibatandu Israel, ngataken man kerina kalak si enggo isuruhna iangkut tertaban ku Babilon i Jerusalem nari, "Pajekkenlah rumah, janah tetaplah kam ringan i je. Irancangndu, ibabaindu geluh bangsandu Tuhan, amin lit i bas pembuangen, la kepe itadingkenndu, tetap ipersingetindu geluh bangsandu. I bas jaman enda pe Tuhan enggo ngaturken geluh kami i bas ingan, kuta, kota i ja kami tading genduari. Enggo pajek rumah kami, ipebelin-belin kami anak kempu kami, ipetandaken kami kam man bana kerina. Suanilah peken, jenari pankenlah ulihna. Taneh si iberendu man kami, i je kami ringan kuh pasu-pasundu, i je kami ergegeh, nuan sinuan-sinuan, nuan keleng ate, nuan kiniulin arah kerina dahin kami si erbage-bage. Erjabulah kam dingen mupuslah. Kenca bage, pejabu ka anakndu maka ia pe mupus ka. Arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. I bas pemasu-masunndu reh tambah-tambahna beligan kami, reh teremna kami guna ndalanken kerina si mehuli si nisurakenndu. Erdahinlah ku kuta-kuta ku ja kam enggo kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Asa gegeh ngasup kami, enggo kami erdahin janah tetap kami notoken jabu, kuta, pemerentah ras kalak si deban si radu ras kami ngiani negeri enda. Mbelin kal arapen Dibata nandangi kita. Sikataken bujur man Dibata si enggo mere tanggung jawab si mbelin man banta, arah mari rende kita kerina arah kitap ende-endenta. Pengakun dosa kerna langa tutus notoken kegeluhen bangsa ras masarakat. Enda sibelasken kari sue ras tegunta. Dibata mere kegeluhen man banta. IbereNa taneh guna kegeluhenta. Kita ringan i bas kuta, kota negeri enda. Mbelin sura-sura Tuhan man banta gelah kita jadi pasu-pasu, naksiken keleng ate Dibata, nerangi si gelap, nuriken kebenaren, ndalanken keadilen. Kuga nge enggo tanggung jabapta ngelakoken si enda kerina? O Dibata kami, mekuah min ateNdu, megati la terukuri kami si enda kerina erkiteken kami ngukuri diri, keperlun ras kelompok kami saja. La kami mediate kerna si enda, megati kami ikut i bas si la payo e. Dibata la saja ndilo kita guna ngelakoken dahin keleng ate, tapi pe ikut muat bagin pekena-kena inganta tading, mpesikap si ceda, nehken pengajaren si mehuli man ise pe, kuga pa pe situasina dingen i ja pa pe kita ringan. Sirenungken, enggo nge sibuat baginta i bas si enda kerina? Mari bengket kita ku bas paksa teneng. Kita arus tetap nehi sura-sura Dibata e, alu tetap ertoto, notoken dirinta, notoken jabuta, notoken sada kutanta, sangkep nggeluh, pemerentah, erbage-bage kejahaten, pinakit sosial ras kerina kecibal si lit i sekelewetta. Enggo nge kita tutus muat bagin i bas notoken si enda kerina? Alemi kal kami, o Tuhan, pertoton kami megati terjeng diri ras keperlun kami saja. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sidahi Tuhanta, siakuken kinilangasupenta arah rende kita ibabai song leaderta. Ola kal lupaken aku, o Alu tedis kita kerina. Pengalemi Dibata man kalak si ngakuken salah dosana. Dibatanta, Dibata si perkuah. La itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng atena. Man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenna pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18 seh 19, "Marilah, maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda." Bage me keleng ate Dibata man banta kerina anak-anakNa, e maka sikataken bujur, sinanami perkuah ate ras keleng ateNa man banta. Tole mari sipuji Ia, rende kita kerina ibabai song leaderta. Sope denga sialoken kata Tuhan, mari ras kita ertoto, toto kita. Kesah Tuhan si ngajari kemahenNdu guna nuriken kebenaren kata Tuhan i bas wari enda. Bage pe KesahNdu kari si ngajari perpulungenNdu, segelah iangka kami kata Dibata si banci ipakeken kami bas kegeluhen kami. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap begikenca, i bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas pekan doata bas wari enda, e me kap i bas Kejadin 18 ayat 16 seh 33, bagenda nina kata Tuhan man banta kerina, ogeken kami man banta. Kenca bage lawes si telu kalak ndai ku sada ingan, janah i je nari banci ia natap kempak Sodom. Abraham pe ikut naruhkenca. Nina Tuhan i bas ukurna, "Labo padah Kubuni-buniken man Abraham kerna kai si nandangi Kubahan. Kesusurenna jadi sada bangsa si mbelin ras erkuasa pagi, janah arah ia Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Enggo Kupilih Abraham gelah banci iperentahkenna anakna ras kesusurenna gelah erkemalangen man bangKu, janah ilakokenna kai si benar ras si bujur. Adi bage Kusehken pagi man bana kasa kai si enggo Kupadanken." Kenca bage nina Tuhan man Abraham, "Lit pengadun si mberat kerna perbahanen si melket i Sodom ras i Gomora. Dosana enggo seh belinna. E maka ngincuah ateKu ku jah, pepayosa tuhu tah lang pengadun perbahanen si melket e." Kenca bage dua i bas temuena ndai nerusken perdalanen kempak Sodom, tapi Tuhan tading ras Abraham. Ideherina Abraham me Tuhan nina, "Tuhu kin imasapkenndu atendu kalak benar radu ras kalak jahat? Adi lit 50 kalak i je kalak si benar, icedakenndu kang kerina kuta e? La atendu iselamatkendu erkiteken 50 kalak e? Tentu la atendu munuh kalak benar radu ras kalak jahat. E la banci jadi, la banci ilakokenndu e. Adi cedakenndu kin kuta, tentu bali ibahanndu ukumen kalak benar ras kalak jahat. Enda la banci jadi adi bage la bujur perbahanen hakim kerina doni." Ngaloi Tuhan nina, "Adi lit 50 kalak Kujumpai si benar Sodom, la Kucedaken kuta erkiteken si 50 kalak e." Nina ka Abraham tole, "Ola atendu merawa adi kuterusken ngerana ras Kam, Tuhan. Aku abu taneh kap ngenca, la lit hakku ngataken kai pe man baNdu. Tapi banci jadi 45 kalak ngenca lit si benar, labo 50. IcedakennduKa kang kerina kuta e erkiteken kurang lima kalak?" Nina Tuhan, "La Kucedaken kuta e adi lit 45 kalak si benar i je." Ngerana ka tole Abraham, "Kuga adi 40 kalak ngenca?" Jawab Tuhan, "La Kucedaken adi lit 40 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam nambeh, Tuhan, ngerana denga ateku. Kuga adi 30 kalak ngenca lit?" Nina Tuhan, "Adi lit i je 30 kalak, la Kulakoken e." Nina Abraham, "Kupiherken me enda ngerana man baNdu, Tuhan, kuga adi lit 20 kalak lah gia?" Nina Tuhan, "La Kucedaken kuta e adi lit 20 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam merawa, Tuhan, ateku ngerana sekali nari kal, kuga adi lit 10 kalak ngenca?" Nina Tuhan, "La Kucedaken kuta e, adi lit Aku jumpa 10 kalak si benar i je." Kenca bage, kenca Tuhan enggo dung ngerana ras Abraham, lawes ia, janah Abraham pe mulih ku inganna. Njuah-njuah man banta kerina kekelengen Tuhan, ngawan perpulungen GBKP se-Klasis Sumbagsel. Berngi enda temata si enggo isikapken gerejanta, e me kap ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Engkai maka perlu enda menjadi topik doata? Erkite-kiteken bangsata secara utuh gundari kerina iperhadapken sada perbeben si mberat, e me kap corona, virus corona. Virus enda menghantam segala segi kegeluhenta. Baik pemerintah, pemimpin-pemimpinta, ekonomi, gerejanta, perkade-kadenta, kerina enggo berubah. Kerina enda enggo terkena dampak. E maka kita iajak berngi enda ertoto ras-ras guna bangsata enda gelahna kita tetap mejuah-juah. Ersada kita kerina. Bagi pertoton Abraham, nggit ia ertoto kerna Sodom dan Gomora. Adi sidah, labo lit hubungen kai pe ia ku je selain anak seninana si Lot i je. Tapi dia melihat dari segi sisi yang lain, dari segi kesaksian kalak si je pagi, adi kin kuta enda ihancurken, erkite-kiteken lit denga kalak bujur i je. E maka bas wari enda ertoto kita guna kejuah-juahen bangsata, tetap tiap berngi kita ertoto. Tapi bas wari enda kita khusus notoken bangsa ras negaranta. Terlebih-lebih gelah megegeh kita guna ndalani situasi bas paksa si gundari. Tapi ope denga kari sibahas uga kita notoken bangsata, ertoto enda lebe sidungi bas dirita. Sebab nina Pendeta Jaharianson Saragih, lit 11 alasan kenapa orang Kristen kurang berdoa. Ada 11 alasan mengapa orang Kristen tidak begitu serius dalam doa-doanya. E maka nina si pertama, alasan yang pertama adalah terlalu puas dengan keadaan yang sekarang. Terlalu puas kita megati dengan keadaan yang kita terima, sehingga itu tidak membuat kita menjadikan doa itu sebagai salah satu kebutuhan hidup kita. Sebagai contoh, la kita sakit-sakit, jarang sekali kita doakan tentang kesehatan kita. Ekonomita stabil umpamana, jarang kal sipindoken uga maka kita banci bijaksana i bas makeken ulih ekonomita. Bahkan mungkin kalau ekonomi kita stabil cenderung ke atas, kita lupa diri. Atau mungkin hubungan keluarganta baik-baik saja, bapa tengah jabu, nande tengah jabu, anak-anak kerina berjalan normal. Mungkin kita lupa untuk mendoakan mereka secara rutin. Sianggap biasa-biasa saja. Anak-anakta, kenca enggo kelit masalahna, kenca narkoba ras si debanna, i je maka enggo melala turah pertotonta. Termasuk bangsa ras negaranta enda pe, bicara min ndai kapndu la lit situasi sada enda. Labo banci, ntah pe mungkin jarang siambil bagian untuk mendoakan. E maka kekelengen ni Tuhan, termasuk pe bas wari enda iajari kita bagaimana supaya kita jangan terlalu puas dengan keadaan kita. Bisa jadi keadaan itu berubah tiba-tiba dan kita tidak punya persiapan secara iman. E maka bas wari enda, mungkin terlalu puas dengan keadaan kita, itu membuat kita tidak serius dalam berdoa. Bangsanta gundari, bagenda situasina, e maka enggo mulai sibuat bagin. Lanai pe pagi bage, teruslah. Kita tidak tahu apa yang terjadi. E maka kedua nina pendeta enda ndai maka iman yang suam-suam kuku. Berdoa itu antara perlu atau tidak perlu. Antara percaya atau tidak percaya. Bage, maka melala kal kalak Kristen la ia tutus ertoto karena memang iman yang suam kuku. Megati dahndu, suruh pe ertoto la ia nggit. Sab la ia tek pemana. Enda lit pengalaman, waktu kami melayani denga i GBKP Runggun Pangkalan Kerinci, jah lit sada tradisi pengurus PJJ ngaturken perpulungen guna maba doa syafaat. E maka lit serayan, lit perpulungen Mamre ntah Moria, bage ia. E maka sope denga iaturken pengurus PJJ topik doa, enggo ertoto gera perpulungen e. Tungkuk ia gera bage. Engkai, totona sada ngenca. Ola aku Tuhan, ola aku Tuhan, ola aku Tuhan. Labo notoken topik ndai, tapi gelah, ula isuruh pengurus e, aku ertoto, bage kira-kira. E maka disungkun, melala jawabna. Lo keri pas e, nina bage ia. E maka iman yang suam-suam kuku, em si peduaken. Si peteluken, Tuhan belum menjadi prioritas dalam hidup kita. Tapi yang prioritas itu mungkin pekerjaan, usaha, bage ia. Atau mungkin keluarga. Langa Tuhan menjadi prioritas. E maka lit sada kalak ngatakensa makana, "Jangan kau berdoa kepada Tuhan ketika waktumu luang, tetapi luangkanlah waktumu untuk berdoa kepada Tuhan." Itulah prioritas. E maka, aku lit sada mbaru denga Morianta i Pekanbaru, merenda ras kami lit jah khusus tim Naomi gelarna, e maka piga-piga keluarga ntenda enggo lanai lit perbulangenna. Lit sada Morianta seh ngasa gundari. Prioritaskenna ertoto man Tuhan. Prioritaskenna ertoto man Tuhan. E me kap notoken bangsa ras negara tenda, khususna Pak Jokowi. La lupa tiap wari e menjadi doa-doana. Bas doa-doa dengan Tuhan. E maka prioritaskenna Tuhan guna notokenca kerna situasi bangsa tenda. Dia sudah punya yang namanya utama, e maka ertoto ras Tuhan. E maka enggo luangkenna waktuna. Labo daramina waktu luang lang, tapi luangkenna waktuna. Karena itu menjadi prioritas. Megati bas kegeluhenta memang langa bo bage kal, bage. E maka siprioritasken, sa megati dendu lebih hebat dunia enda menyita waktu kita dan pikiran kita daripada Tuhan. Sada pengalamenku, waktu aku praktek merenda i daerah Marike, lit sada kuta gelarna Sangketen. Jadi, i bas kuta ndai, lit piga-piga KK je, e maka langa bo bagi si gundari kal tahun 2003 kuakap merenda. E kap dekap langa prioritas Tuhan e. Khotbah. Khotbah lit ia tah 13 kalak ah merenda kuinget. 13 kalak aku khotbah. E maka pas aku khotbah ndai, reh ningku bas khotbah ndai, bagi nina kata Dibata arah Rasul Paulus enda, lit pe begindu sora-sora bas doni enda ola mengganggu sora Tuhan. Bage me ningku. E maka kai pe nina doni enda ola begiken adi enggo Tuhan erlebuh. E maka lewat tukang ikan. E katna ikan, tukang ikan ndai. Ndarat kerina kalak ndai kerina. Enti si lebe pikir, si lebe pendeta, si lebe pendeta. Kai, kai ningku, reh tukang ikan nina. Enggo reh tukang ikan kuah ningku. Iya. Kam kari me banci ngadi-ngadi lepas si gereja jenda. Tukang ikan ndai perlu lampas mulih, maka tukur kami lebe ikan kami ya. Reh kap nina pertuana. Bage me lebe ya. Timai lebe ya, stop lebe. Sekali ka silanjutken nina. Padahal denga kal, adi lit sora Tuhan. Sora Tuhan. Ola dengkehken sora doni, mis nge ndarat kerina. Bage me gati bas kegeluhenta enda. Kita dipanggil untuk berdoa. Tapi ketika ada suara lain yang memanggil, enggo me sitadingken Tuhan. E maka langa prioritas bage ia. Lebih megegeh megati sora tukang ikan asangken sora pandita. Si peempatken terlalu sibuk. Sibuk. Jelma si gundari sibuk kerina. Bahkan nandangi tunduh e pe sibuk. Mbalasi komentar-komentar. Ngenen-ngenen status-status. Bage. Enggo pe iluh-iluhen ia je. Lanai lit waktu. Sibuk nge lalap bage. Memang adi sungkun gundari jelma sibuk kerina. Sibuk ngeneheni status ras si debanna kerina. Apalagi notoken bangsa, mungkin kita tidak ada lagi waktu, bage me ninta. Padahal semua kita diberikan waktu yang sama oleh Tuhan bagi setiap manusia. Kenapa orang lain bisa, kenapa kita tidak bisa? E maka terlalu sibuk, ertoto pe enggo janah-janah bage ia. Janah-janah. Si pelimaken adanya dosa yang belum diakui. Melala kal bas dirinta enda dosa-dosa, kita nca metehsa ras Tuhan. E maka, i bas waktu-waktu tertentu, i bas kita te ertoto, ah ndai adi langa siakui i adep-adepen Dibata, banci mengganggu pertotonta. E mis bagena kari bas pikirenta, ertoto ka ko dosa sampe seh buena. Dia akan menjadi hakim dalam hidup kita. Ertoto ka ko, si nderbih pe si musi tenah ndai langa bo malem tena. Banyak sekali yang mengganggu kita. E maka, melala kal ah ndai megati jadi hakim yang menjudge hidup kita. Bujur kal, bujur kal, nina. Itu akan mengganggu doa kita. Ah, bage me, ertoto. Aku pe erdosa denga, teta, bage. E maka si peenemken, tidak tahu bagaimana berdoa dengan benar. Melala kal erkite-kiteken pengajaren-pengajaren si ialoken kita langa pas siakap, e merbansa langa kita ertoto. Sa aku pernah kang sungkun piga-piga. Uga nge ertoto si payo pendetana. Gua kin ningku. Jempol e, kambal-kambal e si kemuhen tah si kaus nge ndarah datas nina. E pe jadi persoalan, apai enda datas bage? Seolah-olah kari adi enda enggo datas, enggo seh man Tuhan, adi enda lang bage. Melala denga ka, tutup mata nge atau buka mata bage. La tehna sejarahna bage. Situhuna, ertoto tutup mata ras buka mata, kai kin ertina man banta? Enda dekam perlu kang enda jadi diskusi. Situhuna kai maka tutup matata ertoto, erkite-kiteken bas abad-abad pertengahan berenda, melala nenek-nenek penyihir si mengganggu kalak ertoto i gereja. E maka gelah ola ku je pandangenta, e maka suruhna kita lipat mata, tutup. Gelah ola nari sibegi, sidah sadah ndai, sibegi sadah ndai, tapi enggo fokus kita man Tuhan. Gundari fokus nge kam benak matandu ras mipit matandu, e nge jadi penungkunen. Bage ia. Tedis ntah kundul pendetana ka. Tergantung situasina. Bage ia. Tergantung tata ibadahna. Ras si debanna kerina. Lit ka ngatakensa, "Ie, doa yang mantap itu doa Bapa Kami, Pendeta." E maka enca kubelasken, nina. Sa enca iajarken Tuhan, nina. Enggo nge dalanken doa Bapa Kami ndai bas realitana, la kasetta. Si penting ah ndai me kap doa si mantapna bage. Lang. Lit ka ah pertoton Tuhan bas Yohanes 17 kerna murid-murid. E maka, kita tidak tahu terkadang bagaimana doa yang benar. E maka doa yang benar itu adalah ketika kita memang sudah berbicara dengan Tuhan dari hati kita, dengan iman percaya kita. Soal carana pasti berbeda-beda setiap jelma. Si penting ula kam ros. E maka, si pepituken, perasaan tidak layak. Sebab ertoto enda ianggap bagin pendeta, pertua diaken, atau pengurus-pengurus. Adi selaku jemaat megati la siakap layak. Aku pernah kang kuakap bage. Kam ka maka la nggit maba toto, Bang. Ila kuakap seh totoku man Tuhan. Adi kam pendeta notokenca, mis kuakap seh nina. Penggejapen bage. Dungna kutaken ka bagenda, apai nge kapndu si berekenndu man anakndu, si rusur mindo ntah si sekali-sekalin mindo ningku. Si sekali-sekalin ka pendeta, bage kang. Jarang-jarang kam ertoto, kam maba toto, begiken Dibata nge, aku rusursa ningku. Tapi perlu kang enda jadi perenungen. Megati kita merasa diri kita tidak layak. Tidak layak. Atau yang kedelapan, malas. Malas. Malas enda mungkin banyak faktor. Salah sadana mungkin adalah tidak mengalami jawaban atas doa-doa kita. Dungna mekisat kita. Ertoto ras la ertoto bage nge lalap. Menurut kita. Menurut kita, malas. Lupa kita, doa itu bukan mengubahkan hati Tuhan terkadang bas kegeluhenta. Tetapi doa itu terkadang mengubahkan diri kita. Bage ia. Bagi ndai bas kejadin enda. Keputusan Allah tetap. E maka Abraham nge enda si berubah. Bage ia. Tapi Tuhan tidak. Karena apa? Karena memang Tuhan sudah tahu. Tidak ada lebih daripada keluarga Lut yang percaya, yang baik di sana. Labo lit. E maka labo berubah situhuna Dibata. Tetap saja ngenca begiken Abraham nuri-nuri. Bage. Bage pe situasi bangsata megati. Yang kita doakan, ah, bage-bage nge lalap, lalap kari pemerintah bage. Tapi minimal kita sudah berubah. Artinya kita sudah menerima, kita sudah bisa melakukan sesuatu untuk perubahan mulai dari hal yang kecil. Tapi megati enda merbansa kita malas karena kita merasa doa kita tidak dijawab oleh Tuhan. Aku lit sange sada pengalaman perpulungenta. Pendeta, ertoto kita, reh kam ku rumah nina, reh aku ku rumah. Ras kita ertoto pendeta, totoken sitik, kai kin si man totonken e pa ningku. Enda ka e nina, kai ningku. Kuangataken saya, aku megati gua nge kapndu si pasna kal ulih ertoto enda pendeta. Sebab engkai, la kuakap menarik sitik pe ertoto enda. Engkai maka bage nindu diku ya. Contohna saja. Ertoto ras la ertoto aku, mak medem e, pagi-pagi medak aku, sering kuakap nina. Sering kuakap nina. Tapi lupa kam, lupa kang kadang megati kita. Sanga tunduh e melo sieteh uga kita. Dan di situ sebenarnya Allah yang memelihara. Tapi memang bage. Megati pegejapenta, sendah ertoto kita, pagi lang. Sering pagi-pagi memang seri. Tapi kita tidak tahu terkadang bagaimana perubahan dalam hidup kita. E maka malas. Malas kin bage. Gelah enggo bage ia. Man pe pasu-pasu Tuhan, amin. Kap. Bage. Mak medem e pe tunduh teku Tuhan, amin. Bage. Kayak biasa-biasa saja bage. E maka si pesiwahken berdoa karena mengandalkan pikiran. Aku pernah kang sekali sharing bas Moria, nina bagenda, "Pendeta, enda lit dua kejadin si kuidah, nyata." E maka situhuna gua nge kerna ertoto enda, gua kin enda be ningku. Si pertama, jumpa ndai aku kenek sinabung. Kenek sinabung ndai kena udan, kena angin, kena las. Panganna pe lo bersih, sebab e denga kel ia kai kerina mis kang panna. Pangan e. Awisna pe melket. Gutul ka ngah ndai. Ngerana pe lo lit mejilena. Tapi sehat ia, nina. Ras tek aku, lo ia ertoto ah ndai, nina. Tapi lit sada pertuata, nina. Adi menurutku ia me jelma si ideal, kalak si erkiniteken. Tutus, jabuna pe ersada kal ngarihna, anak-anakna pe baik. Adi kebersihen nindu, ih, rumahna luar biasa bersihna. Tapi sakit ia lalap. Apai nge ikapndu e nina. Apai nge ikapndu situhuna si keleng ate Tuhan e nina. Enggo mesera ateta, enggo mesera njawabsa bage. Mesera njawabsa e. Adi sikataken kesehaten e, e me salah sada jaminen kalak si erkiniteken, enggo me kita gagal je. Aku pe gagal jawabsa. Reh ningku bagenda. Sada ngenca bagenda be ningku. Gua pendeta. Sungkunlah si bersangkuten. Sada aku kersungkunndu banci kerlo dak jawapen e nina. Sungkun. Sakit gia pertua ndai, la nge tek man Tuhan tah lang. Sehat gia kene Sinabung ndai, malem nge atena nggeluh ntah lang. E sajalah sungkunndu pagi. Jadi bagenda lo kak jawapen e nina, lang kin ningku. Sebab setiap orang pasti berbeda. Setiap orang pasti berbeda. Sebab man kalak si tek, iman itu nina salah sadana e me kap. Ketika kita percaya gunung itu bisa berpindah, itulah iman yang hebat. Tetapi iman yang sejati adalah kita tetap percaya kepada Tuhan, walaupun gunung itu tidak pernah berpindah. Ertina enda ngatakensa, la banci sukat-sukatna si ban doni enda kalak erkiniteken ras lang. La banci sukat-sukatna si ban bas doni enda tutus ate jelma ertoto ras lang. E maka kekelengen ni Tuhan, banyak kita berdoa mengandalkan pikiran. Dung ertoto pe megati ragu ka kita. Banci jadi, tapi jangan pernah berhenti untuk berdoa. E maka si sepuluhken kecewa terhadap Tuhan. Terkadang kita doa yang dinaikkan kepada Tuhan tidak pernah dijawab, tidak pernah diberikan oleh Tuhan. E pe megati erbansa kita mekisat ertoto. Salah sadana contoh, lit perpulungenta ertoto man Tuhan, katakenna jadi saksikenna, "Pendeta, bas PA Mamre. Aku pagi ngadi ertoto bicara tahun enda la ibereken Dibata kai si kupindoken." "Kai kin pindokenndu e man?" ningku. "Sada, gelah ibereken Tuhan si pepituken enda pagi, anak dilaki. Adi la kin pagi dilaki, ngadi aku ertoto," nina. Impal kami ndai enggo enem, diberu kerina. E maka bagi tubuh si pepituken ndai payo, diberu. Ras payo si dahikenna ndai, lanai ertoto. Tapi apakah kita berhenti berdoa karena kita kecewa terhadap Tuhan? E ka maka ada kam nina salah sada penulis buku, kalak Kristen ndai ngatakensa nina bagenda. Salah satunya alasanku untuk tetap berdoa adalah supaya Tuhan mengajari aku untuk menerima apa yang tidak bisa berubah dalam hidupku. Dan aku tetap berdoa kepada Tuhan untuk diberikan kekuatan agar aku bisa mengubah apa yang bisa aku ubah. Lit kap bas kegeluhen enda la terubah bas kegeluhenta. E maka ertoto kita gelah megegeh kita ngalokensa. Oke. Aku bicara gua akal pe penotokenku, uga akal pe penotokenku man Tuhan, labo ku pernah pagi berubah. E me kap sada, aku kalak Karo, mergaku Sembiring, warna kulitku mbiring. Uga pe penotoken man Tuhan e, kecuali aku mau mengkhianati identitasku. Enda ngatakensa kepeken, melala memang kita kecewa, tetapi yakinlah, Tuhan jauh lebih baik memikirkan hidup kita daripada kita. E maka si terakhir, e maka hidup dalam keluarga yang terbiasa tanpa doa. La kin pernah ertoto pe bas keluarga e, ge, maka gua nina ertoto bage. Gua nina ertoto bage. Kam lit kangkak sanga ndai waktu kami er-PI. Reh kami ku PI, reh Rumah Galuhah mare kuinget di tahun 2000 ne. Er-PI kami ku jah, mahasiswa sekolah pandita denga kap reh kami ku jah. Maka seh kami rumah bage, mis anakna ndai, "Kap, kap, kap." Reh bapana, "Hei, ertoto lebe," nina. "Ertoto lebe, reh abang-abangmu e," nina. "Ih, biasa pe la ertoto, Pak," nina. "Iye, len kang adi reh calon pandita, nak," naka bage. La kin pernah ertoto bage ia. Gua nina ertoto, la pernah jari. E maka, kekelengen ni Tuhan, engkai maka kita perlu ertoto ndai? Karena memang doa itu, ya, adi nina kalak Kristen lit kap doa enda dua ertina. Doa itu adalah nafas. Berarti kalau kita bernafas, itu artinya hidup. E maka adi lit jelma la ertoto, labo ia nggeluh e. Atau mungkin nafasnya setengah-setengah. Nah, sedak kapna bage. E maka adi sekali-sekalin ka ngenca memang kita ertoto, tandana sedak-sedak ka nge kegeluhenta bagela. Atau normal ya, lancar. Tanpa kita sadari sebenarnya kita sudah bernapas. E maka tanpa kita sadari pe la iatur-atur, ertoto kin kita lalap bage. E me nina kalak Kristen, maka ertotolah. Karena itulah nafas bagi kehidupan kita. Dan doa itu adalah berbicara dengan Tuhan. Bali ras Abraham ini, ngerana-ngerana ras Dibata, e me pertoton. Kai kin si jadi pembicaranta? Biasana jelma adi erkuan ia, lancar ia komunikasina, dari pagi sampai sore ia erkomunikasi, berarti mehuli hubungenna. Lang adi sekali-sekalin nge ngenca ngerana, berarti la lit-lit si la pas e hubungenna. E maka bicara sekali-sekalin kita ertoto man Tuhan, berarti hubungenta pe langa nge pas ras Dibata. Dahndu ka jelma la erkuan, berarti rubat ia. E maka bicara jelma ka pe la ertoto ras Dibata, berarti rubat ras Tuhan. Karena doa itu adalah berbicara dengan Tuhan. E maka ula lupa kita notoken bangsata enda. Melala si totoken bas paksa si gundari, seh buena. Seh buena. E maka siidah pemimpinta, siidah aparatur negaranta, siidah umpamana uga situasi bangsata enda si megati erbansa melimber kata kalta. Doakan. Doakan. Tandanya kita dekat dengan Tuhan dan tandanya itulah kehidupan orang Kristen. E maka renungan si terakhir enda, berdoa itu mendekatkan kita dengan tiga hal. Si pertama e mekap, ketika kita berdoa, itu akan mendekatkan diri kita kepada siapa kita berdoa. Tanpa kita sadari, ertoto kita akan mendekatkan dengan siapa kita berdoa itu. E mekap Tuhan. Semakin banyak kita berdoa, semakin dekat hubungenta ras Dibata. Si peduaken, berdoa itu akan mendekatkan kita dengan siapa kita berdoa. E maka adi lit ndeharanta, anakta, keluarganta, bage pe teman-teman PJJ-nta, kategorial, gerejanta, ras kita ertoto rusur e, la banci lang ndeher kita. E maka ketika kita berdoa akan mendekatkan dengan siapa kita berdoa. E maka adi enggo kurang deherna kita ras temanta, ndeharanta, perbulangenta, jangan-jangan memang kita sudah tidak lagi pernah berdoa dengan mereka. Bage pe ras anak-anakta, bage pe ras teman-teman perpulungenta. E maka amin pe bagenda situasi memisahkan kita dari persekutuan yang biasanya, ula lupa tetap totoken perpulungenta, pertua diakenta, panditata, gelah tetap ndeher kita ras ia. Si peteluken, berdoa itu mendekatkan kita dengan siapa yang kita doakan. Siapa yang kita doakan. E maka, reh rusurna si totoken sekalak jelma, reh deherna kita ras ia. Reh rusurna ia menjadi bagian doa-doata, maka kita akan semakin dekat dengan dia. E maka, si menjadi terakhir perenungen man banta, totoken negaranta enda, gelah kita pe merasa memiliki bangsata enda. Berempati. Toto kita. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kebenaren kataNdu. Pasu-pasuNdu alu KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami tetap ertoto man baNdu i bas segala paksa, terlebih-lebih kerna bangsa kami. E maka Tuhan, tek kami maka keleng ateNdu kami kerina, bangsa kami enda pe keleng ateNdu. E maka ertoto kami man baNdu, gelahna situasi bangsa kami pe semakin ipulihken Tuhan. Enda me dage toto kami man baNdu, i bas gelar Jesus ertoto kami man baNdu. Amin. Mari, radu ras kita tedis kerina, siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken nggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perpulungen arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Perpulungen Tuhan, kundul kam kerina. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata jadi palas persembahenta i bas berngi peempatken pekan doanta. Nina i bas Juna 2 ayat 9, "Kuendesken kap puji-pujinku man bandu." Kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken. Sabap i bas kam nari kapen rehna keselamaten Tuhan. Tupung kita maba persembahen pengataken bujurta, sipuji Dibata, rende kita arah kitap ende-endenta. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat. Mari sipebulat ukurta, ersada kita i bas toto. O Dibata kami si perkuah, Kam enggo engkuhi kegeluhen kami alu kerina si mehuli. Ipasu-pasuNdu geluh kami, dahin usaha ras juma-juma kami. Enggo ialoken kami pasu-pasuNdu. I bas paksa enda reh kami maba pengataken bujur kami man baNdu. Alokenlah, o Dibata kami, dingen ipindo kami, tetaplah pasu-pasu kami ras kerina dahin kami. Begiken min toto kami, o Jawe. Ertoto kami, o Dibata, tetap kal ipepayoNdu geluh kami. Tangkas kal kerina dosa ras kesalahen kami i adepenNdu. Ula kal Kam ertaktak, o Bapa si perkuah. Mindo kami desken Abraham si mindo man baNdu, ula kal kami iukumNdu. Erpadan kami guna tetap jadi kalak bujur, adil, benar gelah arah kami anak-anakNdu, banci terkelin kuta ras bangsa kami. Begiken min toto kami, o Jawe. O Dibata, idah kami la sitik reh pinakit, bencana si erbahan kami mbiar, erbage-bage pinakit sosial si erjadi erkiteken kegutulen manusia. Sampati kami gelah la kami ikut ku bas perbahanen si erbahan ceda ukurndu. Ajari kami gelah ngasup nerangi si gelap e. Begiken min toto kami, o Jawe. Dibata si tetap saber megiken pertoton kami. Paksa enda, o Dibata, ertoto kami nandangi kegeluhenNdu i bas kerina keadan kami tetap min, o Tuhan. Kuasa ras keleng ateNdu si mperdiateken kami, si mereken kejuah-juahen man kami. Kawali pe kami kerina, Tuhan, gelah ula terpapar COVID-19 si sangana mewabah i bas doni, i bas negeri kami enda. Adi lit perpulungenNdu, o Bapa, si sakit i bas paksa enda, o Tuhan, amin i ja pe kekelengen kami kekelengenNdu enda, irawat i rumah sakit, nteh i rumah, pasu-pasuNdu min, gelahna pedas ia madan, teneng ia, o Tuhan, gejapna maka Kam kap si nampati ia. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami nandangi kerinana kegiaten-kegiaten gerejaNdu se-Klasis Sumbagsel enda, secara khusus i bas situasi keadaan si nihadepi kami i bas paksa enda, subuk i bas runggun-runggun, bajem-bajem. O Tuhan, pasu-pasu kerina kegiatan-kegiatan gerejaNdu enda, kebaktin-kebaktin PJJ, PA-PA kategorial, ras kerinana, Tuhan. Segelahna banci lakoken kami alu mehuli. Kam si masu-masu kerinana kemahenNdu, rikut pe ras perpulungenNdu, gelahna banci, Tuhan, sepengodak sepengole kami ngelakuken kerinana kegiatan gerejaNdu, gereja kami, bagi si ngena ateNdu, tama pujin man baNdu, o Yahweh Tuhan kami. I jenda pe tole ertoto kami, o Bapa, nandangi pemimpin-pemimpin kami, kin si meganjangna nari terus ku si meterukna. Tambah-tambahi Kam kepentarenna, tambah-tambahi Kam, o Tuhan, kinirsadan ukur arihna guna ngaturken, mereken si mehuli nandangi kesejahteraan, bage pe ketenteramen bangsa kami enda. Bagem Bapa, i bas keleng atendu, pengarapen kami, sehat mejuah-juah kami kerinana. Endam pertoton kami, begikenndu kerina, o Tuhan, mindo kami man bandu. Begiken min toto kami, o Jahwe. Perpulungen Tuhan, mari radu tedis kita kerina. Tekad ras pengutusen, enda pakeri sebelasken sue ras tegunta. Enggo siidah kuga saberna Dibata i bas engkelengi kegeluhen manusia, kuga ndia kita ikut engkelengi kegeluhen enda? Kubuat baginku notoken kegeluhen masyarakat ras bangsaku, Tuhan. Dibata tetap sabar, nimai pertoton anak-anakNa. Kuga dage ninta? Aku si Juniarti erpadan tetap nggeluh i bas pertoton. Sipeteguhi perpadanenta, rende kita kerina ibabai song leaderta. O Tuhan, Kam tetap tedehku man bandu, arapku lalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. O Tuhan, Kam tetap, ajarilah aku, lah kai pe si kuban mehuli man bandu. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. O Tuhan, Kam tetap ras aku rembaklah, kataNdu lah Tuhan, e kuikutkenlah. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Pertoton Tuhan ras pemasu-masun. Mari radu ras kita ertoto alu erbahan pertoton Tuhan. Ninta dage radu ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percoban, tapi olani kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah ertoto dingen teklah maka pertotonndu jadi pasu-pasu nandangi masarakat i ja kita tading. Ipengasup Dibata kita alu nehken pasu-pasuNa. Alokenlah pasu-pasuNa. Tuhan masu-masu kita ras jabunta. Tuhan masu-masu kita ertuah bayak. Tuhan masu-masu pendahinta sekalak-sekalak. Amin. Bujur sikataken man Tuhan, enggo dung kebaktian Pekan Doa Berngi si empatken, e maka man banta kerina jemaat GBKP se-Klasis Sumbagsel, tetap kita sehat-sehat, ras pagi mari ras ka kita ngikuti kebaktian Pekan Doa Berngi si pelimaken. Sibarem mejuah-juah kita kerina. Bujur.